Asidente tráfegu ne'e akontese iha tersa semana ne'e, mais ou menus tuku 7 dadeer-saan oras Timor-Leste, iha Fatu Ahi, suku Hera, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Tuir sasin ida iha Fatu Ahi haktuir katak, kareta ne'e husi Dili atu bá diresaun Hera, maibé kondutór lakon kontrolu, ikus mai kareta halai sees husi estrada hodi tun ba rai naruk. Abitante ne'e mós haree kondutór ne'e kanek kmaan, no ema na'in-rua mak hi'it vítima hasai mai iha estrada, nune'e kontinua lori ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Kareta ne'e mai husi Dili, dehan atu bá Hera. Agora nia mai husi ne'ebá ne'e kan, nia mai ho liman loos, ne'e labele duni. Nia tenke mai ho liman karuk bele. Agora nia mai fali ho liman loos, mai mak tun loos iha ne'ebá ne'e mai. Tun husi ne'ebá ne'e, tun loos ita, tun ba iha ne'ebá mós. Halai ne'e. Halai ne'e, tanba kerdus ne'e. Mali nia kan tan hela de'it ambulánsia ne'ebé. Hotel bang oin ne'ebé, halai ne'e ke. Pa siri fatuk ne'ebá mak, nia foin bak fila ba ne'e. Kondutór mesak de'it? Mesak de'it, nia mesak de'it. Sai mai, nia rasik, ko'alia hotel foni ba ne'ebá dehan, imi lori tiha ha'u bá to'o hospital lai. Lalais. Mak ne'e. Aleinde ne'e, tuir informasaun husi polísia, kareta estadu ne'e husi Ministériu Finansas nian. Napoleão Xavier, GMN.